Bore da, pnawn da, noswaith dda, croeso. Ie, dwi'n mynd ar y beic heddiw am dipyn o oriau sy'n eisiau weld yw. Dwi'n camera fo fi. Neu ffilmio dy bach yna fo. Sgyn i'n lot o plan ar y funud. Gen i fod o'r diwrnod yn mynd â ni. Dwi'n byw Maris ar hyn o bryd, so... Ie, ma'n i am dro bach. So, mae spring y dreilen efo pingio allan. So, dwi'n mynd i oro tynnu'r chain off, dwi'n meddwl. Tynnu'r olwyn off. Trio sortio'r spring ma. Wel, dwi'n newid dreulio dros hanner awr yn trio ffixio hwnna. Dwi'n meddwl bod o'n mynd i wneud hwn. Mae weld yn gweithio nôl. Ond am ba hyd gen i weld, ie. Reit. Awe. So, mae'na hanner awr di basio ers i fi sortio'r mechanical na yn y dreilen. Mae'n weld yn dal ar hyn o bryd. Edrych ma'n meddwl. Mae'r dreilen y cerdded dal yn pomio'r on, so dwi'n mynd i bara. Ie, bron yn cyrraedd y South Stack, so ydych chi hwnna. Ciao. Tailwind, baby! Drosodd o'n yn seiclo drwy Felinheli 95 milltir di wneud so far, so mae'n bach mwy, ie. Ar y ffordd o'n ffordd rwan, a do ges bod y tailwind gyda. Gan fod fi head o'r ffordd am neud bridge o'n rhan. Jesus, mae'n hefyd. Yw. Yes, o'n yw. Angen i fi bwyni am y tywydd eniwe.
gen i chydig bach o broblem fo. Dim ond un bar sorin ar ôl. Dwi'n gallwn y fwyd. Dwi angen dringo drosodd wan. Dipio lawr i Nefyn, so dwi'n stocio fydd yna. Deg wir dwi'n falch o gallwn y fwyd, cos dwi'n cael 10 sorin bar, dwi'n meddwl. Tua 6 neu 8 Oreo. A 2 flapjack. Siodd gwahanol. Mae'r gwynt di curo iddyn nhw. Dwi'n mynd i fynd lawr dwi'n meddwl am Nefyn. Troi yn Pwllheli. Dwi'n stopio fyny ar snacks yna. Wedyn. A madra fydd i pas. Dwi'n stopio yn Spar yn Nefyn yn sydyn. Snickers, Ken Coch, Crisps, so 2 hwnna gyd gadw fi fynd yn byrda. Wel, dwi wedi troi allan o'r bloc hedfyn o diwedd. Yn anffodus, di'r teulu ddim gweithio gymaint ar un o beidiwyd. Bloody hell, no, allan hwnna'n hwnna fi. So, dwi'n ben, ffyn diwedd. 125 miles ar y cloc ar y funud, so... 8 awr 50 yn symud, tua. 10 awr yn ôl, so... Stop, fixio'r direilig yna ar stop sy'n o'n bwyd. Coch. Coca-Cola. 40 miles arall, ia. Drosodd o'n pas o fo, a mae'n gred o. Mae'n cael gant dar o'n ei goffan ar eid mewn gwrdd lawr. Ond ei, teulu yn fan. So fe knows yna o Hadryd hwnt fe ni. Chwarter awr tan o'r gwrdd lawr fewn. A ni mae ffansi risgio tynnu dilo fi off y bar yn y gwynt ma, so... Stop Snickers. Bydd Gilwas, so mond climb gwynant ar ôl a hyn yn edrych mae'n dechrau trwchi, so Tor John mae'n fes olod yn ôl 150 miles den 10 to go bingo. Climb Gwynant yn dechrau wan ac efo tua hanner awr o reid ar ôl yn dechrau bwrw glaw. No way dwi'n record law fi ar dde. Na jyst fod chi 1 mlynedd watchan i fel drwy wan. Reit, gwych chi top.
Wel, dyna ni. Dwi bron o gyrraedd top y pas wan. Gen I fi ryw filltir a hanner, 2 filltir I chi fynd. A mae'n twllu, so neu orffen y fideo yma. Yeah, good day out. Tua 165 miles fydd o total dwi'n meddwl. Joio pizza, super yna dwi'n meddwl. Reit, ciao ciao.